Федор Решетников көрө-бүөтэ, күнү көрчүөттэ күн күндүү буоһатыы, быыргы дьуорга, урукку хонуктарга, кэппит синнэргэ, ааспыт саастарга ойоолоон тахсан Орто дойду субу этэ үһү, бу кыыстара аҕыс сиртэн сардаана өстөр, сандааралаах сирэйдээх тоҕус саас сиртэн түлэри өстөр, тонна нуйдаах хамсыы хара хаастаах, обуйка уостаах икки тэтэркэйдээх кыыс кэрэ обердебик, Сандаара Куо Ампа аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суос сураҕа тоҕус дойдуга сураабыт Айбар, айбын тоҕор, ииппин тиийэн, аан дойду суордуохара, илдьэн бардэ Ыйбар айбар аууаттыыр аууаттыыр күүстээх уохта күн күндүү буоһатыы бу дойум буобайкау дорообо дорообо авраамный дойду дьэ ааттааҕа суордуо хара курдучча курдучча ону тиийэн бырыар абырыа үһү Дьээр ох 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 көр ох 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 Алиса суордаах хара дьэбис гына түстэ, тоҕус дордохтоох ньууру дойдута сатара суора тордуда.